Kole ke u fakamalumalu atu ʻi he lotu. Naʻa kamata ʻaki ʻetau polokalama ko ia ki he efiafi ni. Kimuʻa ke u hoko atu, tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi ki he Tamai Hēvani. Ko ia ko e tauhi moʻui kuo fai mei he tuʻunga kaunanga ko eni. Kae pehē ki he toenga hono fāmili, lava ke tau fakatahataha mai ai he kiʻi fakalokua ko eni he efiafi. ʻOku hounga kiate au, pea u ongoʻi e loto fiefia, ko ia ko e faingamālie ʻoku ou maʻu, kae tautautefito kiate kimoutolu e kāinga, ke mou lava mai he efiafi ni. Mei heʻetau fakalotoi, ko e kī ko eni kuo foaki kiate koe, ko e kī ʻo e tauʻatāina. Mei he taimi naʻe fanauʻi ai koe ki he taimi naʻe tāpuakiʻi, taimi naʻe papitaiso ai koe, taimi naʻa ke fili ke ke ʻalu ai ʻo hoko ko e meʻangāue ʻa e ʻEiki. ʻI he ʻaho ni, ʻoku foaki kiate koe e kī ko eni. Ko e kī ko eni ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e ngaahi meʻa lahi. ʻEmau fiefia, kae pehē ki he toenga fāmili, ko ia ko e moʻui talangofua ʻoku ke fai ʻi he taʻu ʻe 21 ko eni. Ko ia ai Melitāʻofa, ʻoku ou foaki atu e kī ko ē kiate koe, ke ke tauhi ia, pea ke foaki ia ki haʻo in-law ʻi he kahaʻu. Good evening, family and friends. I'm so grateful for this wonderful opportunity that I have been given to be here with each and every one of you. Before I go on, I'd like to express my gratitude and my thanks to my Father in heaven, because I know that none of this would be made possible without him. I'm so grateful for his infinite love for each and every one of us, for allowing us the opportunity to be gathered here together as family and friends, and to be able to be happy and just be excited because of the things that we have all been able to accomplish together. I'm so deeply grateful for my Father in heaven for being able to bless me with such loving parents, who I know has been placed in my path to help teach me the things of our Savior Jesus Christ to help me to be where I am today. As I was pondering the things that I wanted to share today, one thing came to my mind, and it's the word love. It's the eternal motivator to why each and every one of us is here. Not only because each and every one of you love me and support me throughout these 21 years, but because I love each and every one of you. So I pray that you will all know how grateful I am to be able to have you here with me and my family, to not only celebrate my return from serving my Father in heaven, but also for the 21 years that I have been able to have the great opportunity to learn and grow here on earth. I'm so grateful for my family members who have been able to take up their time from around the world to be here together with me today. I express my love for each and every one of you. I'm just so grateful for my mom and my dad, for everything that they've been able to do for me. They've been able to raise me in the restored gospel, and just like my key has a temple, and it's because that's why I'm here, because of the foundation where my family is built upon, which is built upon the foundation of our Savior Jesus Christ, who is the greatest example of love. Family and friends, I'm so grateful for these 21 years, for the things that I've been able to learn and gain. It definitely wasn't something as easy, but I'm grateful to be standing here before you. And I just want to thank my dad for giving me this key. But Dad, I want to be able to give you this key back so that you and Mom can continue to help prepare me. Just like you said, you wanted to help give me this key so that I can give it to my future in-laws. But I want to give it back so they can help me to prepare to be that daughter my Father in Heaven wants me to be, and that future mother and that future wife. So Mom and Dad, I hope that you will accept that key and continue to teach me the things of our Savior Jesus Christ. I love each and every one of you, and yet I'm so grateful. I can't name names because I don't want to forget anyone, but just know that each and every one of you here today means so much to me and play a role in helping me become the person that I am today. I love you all, and this is my humble prayer and testimony I leave with you in the name of our Savior Jesus Christ. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Melita Fanakotuʻi. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Melita Fanakotuʻi. Happy long life to you. Let's sing together. Go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Melita Fanakotuʻi. Happy birthday to you. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! I know. Sai e kāinga, ko e taimi ko eni te tau tausi ai. Kole atu kiate kimoutolu ke mou hiki ʻaki homou ngaahi lipi sioʻata. Fakamolemole. Mele, happy birthday. Birthday. Fakaafeʻi atu kinautolu ʻoku nau fie faitā mo e taimi birthday ʻi hono keke, ka mou meʻa mai ko hono taimi eni, miniti pē ʻe 2 pea tau hoko atu. Tulou kau hao atu hē. Tulou kau laka atu hē. Pea ʻoku ou fakatulou atu ki he ngaahi tuʻunga ʻoku totonu ke fakatapua. Kae ʻatā muʻa ki he finemotuʻa tuʻa ni ke u fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia tuʻa ko eni. Fakatapu ki he Palesiteni ʻo e siteiki, pea ʻoku ou fakatapu ki he pīsope, pea mo haʻa taki lotu. Fakatapu ki he fahu ʻo e ʻaho. Pehē ʻeku fakatapua ʻa e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke aʻu atu ki ai ʻeku fakatapua. Pea ʻoku ou salute heni kiate koe, Taʻahine Mele Taufa Lokotui. Kae tuku muʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke fakakakato atu ʻa e fatongia ʻa e ngaahi faʻē. Teʻeki ke fakahoko ʻa hoku fatongia, ʻoku ou tomuʻa fakahoko atu au. ʻUhinga naʻa ʻekea pe ko hai tuʻu au. Ko hoku hingoa ko Sulieti Fotu. Ko e tuʻunga ʻeku tuʻu ʻi he houa ni, ko e fānau ko eni naʻe toko 11. Fānau tangata ʻe toko hiva. Ongo finemātuʻa fefine ʻe toko ua. Pea ko au pē ʻa e hoa ʻa e ngaahi tuʻuʻanga vaʻe ʻo e taʻahine ko Sālote Lokotui, ʻoku ou kei hao moʻui mai ke u fai e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Ko ia ai ʻoku ou tuʻu ʻi he ʻaho ni ke u fakafofonga atu ʻa e ngaahi faʻē mo e salute kiate koe Mele Lokotui ʻi hoʻo aʻusia hoʻo birthday taʻu 21. Ko e fatongia ʻo e ʻaho ni, ko e meʻa ʻe tolu ʻoku mau fakakakato ʻaki ʻa e kiʻi finemotuʻa ʻo e ʻaho ni. Ko ʻene hokosia hono taʻu 21, pea ʻamanaki ke hili eni ka ne hoko atu ki he feinga ako fakaʻatamai ki he ʻunivēsiti ʻi USA. Pea ko hono fakakakato eni ʻa e lava lelei ʻa ʻene fua fatongia ʻi he malaʻe tau ʻo e ongoongolelei ʻo e ngāue fakafaifekau. Mele Taufa, mau fakaʻamu homau loto ke mau maʻu e siliva pea mo e koula. Pea mau kakapa atu ki he fetuʻu mo e laʻā ke fai atu hono fakakakato hoʻo ngāue kafakafa ʻoku fakahoko. Ka ʻoku mau fakafiefia pē ʻi he ʻaho ni, ko hoʻo moʻui talangofua ʻo ke aʻusia ʻa e moʻui ʻa e ʻaho ko eni. Ko ia ai, ʻe hoko atu ʻeku fatongia ʻi he ʻaho ni. Ko e tumuʻaki ʻo e keke ʻo e taʻahine ko Mele Taufa Lokotui, ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e Kie Tonga Fatuʻua. Ko hono vala faiʻaho, ko e Kie Tonga Fatufa. Kole ke tā meʻa ke tā mai e fasi, kae haʻu e kau ngāue ʻo fetuku mai ʻenau kiʻi veve. ʻAofiʻaki ia e Fatuvalu. Kāinga Tonga, ko e anga ʻi Aotearoa, kātoanga pē heni kuo mau fakatahataha atu ko hono siofi e fanga kiʻi veve ko eni. Pea ko eni kuo u fakahoko atu. Ngaahi Ngaahi ʻaho eni ia e ʻekonōmika. Ngaahi ʻaho eni ia e komipiuta, Facebook, ka ʻoku ou fakaafeʻi atu. Ka ʻoku ʻi ai hamou kiʻi meʻafua. Ka ʻoku ʻi ai hamou meʻa faitā. Faitā ʻi he ʻata lelei. Ka mou toki meʻa atu mo ia. Ka mou toki meʻa atu ʻo fakahoko e ngaahi telefoni. Ko hono nofoʻanga, Falafihu Tolungokumi. Kau ngāue mai, kau ngāue naʻe ʻikai ke mou toe vahe taimi. Falafihu Tolungokumi, Falafihu Uangokumi, Falapaongo Uangokumi. Ko e fakamolū ʻaki ʻa e ngaahi fuatanga Tokauanoa. Pea takapauʻaki ʻa hono fala pati. Tuʻunga ʻo e tēpile, Falapaongo Uangokumi. ʻAofi ʻaki e fuatanga Tokauanoa. Mono. Mo hono meʻa papālangi ʻe 10. Mo hono kato teu. Kotoa ʻo e kiʻi koloa mo e kiʻi veve ko eni, ʻa e taʻahine ko Mele Taufa Lokotui, ʻoku foaki kotoa ia ki hono fahu, Manuala Māhina. Taʻahine Manuala, ko e kotoa ʻaki eni homau ivi, pea ka ʻikai ke feʻunga hoʻo fiemaʻu, ʻoatu e kau tuʻunga vaʻe ʻo Mele Taufa ʻoku tangutu tokolahi ko ē, ʻo fakakakato ʻaki ʻa hoʻo fiemaʻu. Ko ia pē, mālō. Ka neongo ia, Tau ka fakaʻInitia atu ʻo faka-Siaina, ko e anga ia ʻa māmani. Ka neongo ia, fai mo ʻave ki tuʻa naʻa motu e maika. Ko e keke hono hoko, ko e keke ia ʻa Palesiteni Tokelau, ʻoku hiki ʻaki ʻa e ie Tonga, ʻa hono koloa ko e Falafiu ʻo ʻUmi, ʻoku hiki ʻaki ʻa e ngaahi fuaʻatanga Tonga hono. Pea mo hono kato teu, hono ngaahi pulupulu papālangi. Tā mai e fasi, ko te Kole atu ki he kau ngāue, ʻomi fakalelei, pea hiki fakalelei, ʻoua ʻe numi. Nau hanga numi. Ko e keke hono hoko. Ko e keke ko eni hono hoko. Ko e keke ko eni ne fai ʻaki fakakakato. Pea ʻoku ʻikai ke lava mai ʻa e palesiteni papālangi ʻe taha. Ka ʻoku fakafofonga ʻaki ia ʻa e tamai ʻa Mele naʻe meʻa mai mei ʻAmelika. ʻA ia ko Kōʻuha Lokotuʻu. ʻOmi ʻaki ia ʻa e koloa papālangi. Ko e meʻa ko e vai haka, ko e meʻa lelei. He ko e ivi ia ʻetau ngaahi meʻatokoni, ʻoku ʻi he vai haka. Pea ʻoku ou fiefia, he ʻoku ʻikai ke hoko mai e finemotuʻa kiate au ʻoku ʻikai ke vai haka, ka ʻoku fuʻu vai haka ʻaupito. ʻI he fatongia ko eni ʻoku ʻamanaki ke fakaʻoku ko e ʻoku ka ko e fakalāngilangi. He ko e toenga ko eni ʻo e keke, ko e keke ia ʻa e kakai. Ka neongo ia, ko e koloa ko eni ʻoku ʻamanaki ke tūʻuta mai, ko e koloa ia ʻa Pīsope Moli. ʻOmi Fakatapu. Fakamālō atu he lava e polokalama ko ia. Kole atu pē ke mou tauhi ke malu hoʻomou fanga kiʻi koloa ko ena naʻa fepulingaki ai ʻetau fononga ʻaki ʻo e pō ni. Ko e hili pē ko eni, ʻe tā pē ʻetau ngaahi fasi, ko e hoko ʻa e 10. Kātaki, miniti pē 10 mai mei heni, ʻe fasi pē taha, ʻe fakahoko leva ʻetau tālunga fakaava. Pea ko e ʻosi pē e tālunga, ko e kole atu, kapau ʻoku ʻi ai haʻo, kapau ʻoku ke lava mai ki heni ke fai ha tālunga, pea ke kātaki ʻo fakahoko mai ke ta femahinoʻaki. Naʻa faifai ʻoku ke siʻi lava mai ʻo fakahoko e tālunga pea u taʻofi au. Ko e, kapau ʻoku ʻi ai haʻo tālunga, kātaki fakamolemole ʻo fakafeʻiloaki mai pē, ke ke lava mai ʻo fakahoko atu hoʻo tālunga. Kole pē ke tā mai pē fasi ʻe taha, hili ko ia kuo maau mai ʻa e taʻahine birthday ke ne fai e tālunga fakaava, ke tau hoko atu. Mālō. Kia kimoutolu ke fakamālō atu hoʻomou meʻa mai. Ko hono tuʻunga ko e palasitiki kuo kumi, ʻaofiʻaki ʻa e Palasitiki Tonga 10. Pea ʻoku fononga mai ʻaki ʻa e Kie Tonga 42, 44, pea mo hono tekite. Pea ʻi he lolotonga ʻene fononga mai, ko e koloa kotoa ko eni mo hono ngaahi pulupulu papālangi, ʻoku foaki ia maʻa e fahu. Pea ʻoku ou kole heni ki he fahu, ke ne meʻa mai ʻo huʻi ʻa e tekiteki ʻo e fefine faiʻaho. ʻIkai ke ngofua ki he finemotuʻa ko eni ke tuʻu ia ʻi ha koloa hono meitanga. He kuo ʻosi hanga ʻo akonaki ia he ngaahi meʻa ko ia. Pea ʻoku ou faʻa lea atu foki ʻi he haʻapaʻanga. Ki he taimi pē ʻoku tālunga ha mokopuna, ʻoku ou manatu ki he taimi naʻa ku kei tauʻolunga. Naʻe hanga ʻe au e ngaahi hanga, pea naʻe tō atu, ka ʻoku ou fakamalumalu atu heni kia Malukau. Kātaki ka ke pē ha fakafōtunga ʻi he ngaahi hanga, ke lau pē he naʻa ku nofo pē au ʻi he vahaʻa ʻo langi mo māmani. ʻO mihi ai pē ngaahi ʻea maʻa, ʻo siosio hifo ai pē kiate kimoutolu, ka neongo ia. ʻOku ou kole heni ki he makapuna ko eni, fakahoko atu ʻa e fasi ko eni ʻo e tālunga. Pea ko e tauʻolunga ko eni, ko e fanga tuongaʻane pē ʻoku nau taaʻi ko e fasi ko eni. Pea ʻoku ou kole heni kia Tupou, pea mo ʻEli, pea mo Langa mai ki he tulafale mo mokopuna. Mote, ʻoku ke ʻai ke tuʻu koloa. Naʻe ʻikai ke toe totonu ko. Ko e Mālea foki mo Pote, ko e tola 10. Ko e tuʻu e taimi ni, 5 tola. Teuteu pulou. Ko e tuʻu ko e taimi ni, no pē. I supposed to pay him $100, but now $50. After 5 minutes, no pay. Mote, taaʻi mai pē ko e hā, e fasi ko ena naʻa ku tā. Neongo mamahi hoku loto ke ke tā mai ko e tuongaʻane ʻoku ou kau tā meʻa ko ia. Fai atu pē, ke fai mo haka tā heni. Fakahā ki he kakai e meʻa ko ena ʻoku haka. ʻIo, ko e meʻa naʻe tō ai e lolo ʻiate au. ʻIo. ʻE lau mai ʻe ʻEva e lolo mo fē ʻa māmani. Ka lau toki ke ai mako. Taʻahine.